Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 105 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу уруккута Саха сирин биир саамай улахан Боотурусскай улууһун киинигэр өр сыллаах кинээстэр туруорсууларын түмүгэр аһыллан, үөрэҕэ суох саха дьонун ааҕарга-суруйарга үөрэтэн саҕалаабыт. Бу туһунан оскуола музейа кэрэһэлиир. Чурапчы улууһа улууһуттан 13 нэһилиэк, Амма улууһуттан 9 нэһилиэк, Таатта улууһуттан 9 нэһилиэк холбоһон 31 нэһилиэк олорбут эбит сөп. Ол тухары балан оскуола бу оскуола кииҥҥэ оскуола уһуох эбит. Ону нэһилиэк кинээстэрэ буотун отучча сылы быһа туруорсубуттар эбит. Ол гынан дьэ 1872 сыллаахха муста түөрт күнүгэр 25 оҕону уолу 22 нэһилиэктэн аҕаланнар оскуола аһыллар. Манна бастакы учууталынан Николай Прокопьевич Припузов диэн 17 саастаах куорат Дьокуускай куорат прогимназиятыгар үөрэммит нуучча көрүҥнээҕинэн бараахалыы хаҥарар эдэр учуутал үлэлээбит эбит. Оттон ити школа буоллаҕына таҥара дьиэтин Вознесенскай таҥара дьиэтин иһинэн аһаллар. Онно аҕабытынан буоллаҕына Василий Протопопов диэн таҥара үөрэҕин үөрэтэр. Отутус сылларга туох үөрэх улаханы тарҕана илик буолаа дии. Ол иһин начальнай үөрэхтээһин бараларыгар саастарын сиппит дьоннорго кытта үөрэтиэххэ наада диэн итинник ШКМ диэн школа холкозной молодежи туохтаах холкуостаах ыччат оскуолата диэн сэттэ кылаастаах оскуолаҕа иһигэр курс туохтара аһаллар курстара аһаллар сөп бэһис класс программатынан аҕаланнар улахан аһастарын сиппит уон аҕыстаах иһин дьоннору аҕаланнар үөрэппиттэр эбит сөп маны били кыахтаах үөрэниэн баҕалаах дьонноро. Күн бүгүн оскуолаҕа 1112 үөрэнээччи икки сменанан биоһон биир кылаас комплегынан үөрэнэ олороллор. Онтон пед үлэһитэ 114, ол иһиттэн 82 предметник учуутал, 67 бырыһыаннара үрдүкү категориялаах диэн бэлиэтэнэр. Оскуола Дархан кыһата информационнай үөрэтэр-иитэр эйгэ тыа сирин оскуолатыгар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии сүрүннүүр күүс диэн ааттаах сайдар тускул ылынан үлэлиир. Үөрэх хаачыстыбата биллэн турар, учуутал идэтин таһымын үрдэтэриттэн тутулуктаах. Ол курдук профессиональная и тьюторская компетентность педагога как фактор повышения качества образования диэн бырайыагынан инновационнай площадка статуһун ылан ситиһилээхтик үлэлээбитэ. Бу проекпытынан Саха Республикатын Ил Дарханын гранын ылан 12 учуутал Казань куоракка стажировкаланан кэлбитэ. Сылын аайы оскуолабытыгар педагогическое событие диэн учууталлар проекторын көрүү буолар. Бу түмүгүнэн кыайыылаахтары республика таһыгар стажировкаланан наҕараадалыыбыт. Сыллата учууталларбыт араас профессиональнай күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Быйылгы үөрэх сылыгар улуустааҕы сыл бастыҥ учуутала күрэххэ начальный класс учуутала Максима Прасковья Дмитриевна кыайыылааҕынан буолла уонна билигин республиканскай этапка кыттарга бэлэмнэнэр. Кэнники сылларга учууталлар методическай пособиелары оҥорууга күүскэ үлэлииллэр. 2017 сыллаахха тахсыбыт Саха тыла бастакы төрдүс кылаас үөрэнэр кинигэ ааптардарын айар бөлөҕүн иһигэр Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Светлана Афанасьевна Баснаева уонна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, бэтэрээн учуутал Светлана Ефремовна Потапова үлэлэспиттэрэ. Начальнай кылаас икки творческай бөлөҕө саха тыла үөрэнэр кинигэҕэ үлэлиир тэтэрээти уонна саха тылын быһаарыылаах кылгас тылдьытын оҥорон айар национальнай кыһаҕа бэчээттэтэн таһааттардылар. 2020 сыллаахха саҥа бырайыагы суруйбуппут «Образовательный парк Сатабыл эйгэтэ» диэн. Бу бырайыагы бастаан улуусунай инновационнай площадкаҕа көмүскээммит, улуусунай инновационнай площадка статуһун ылбыппыт. Онтон 2021 сыллаахха былырыын кэтэхтэн республиканскай инновационнай площадкаҕа көмүскээммит, эмиэ республиканскай инновационнай площадка статуһун ыламмыт үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бу проекпыт оттон сүрүн сыала буолар оҕо сатабылын сайыннарыы, кини бэйэтин сатаан салайынар, сатаан сайыннарар дьоҕурун дьоҕура сайдарыгар эйгэни үлэни тэрийии буолар. Онно сүрүннээн бу бырайыак уруок таһынааҕы чаастарынан уруоктарга уонна иитии үлэтигэр киирэн барар. Манна буллаҕына иитии үлэтигэр биһиэхэ саҥа тэрээһиннэр баар буоллулар. Ол курдук Сатабыл күнэ диэн ыытыллар буолла уонна Сатабыл фестивалын көрүү буолла. Иитии хайысхатыгар биир бэлиэ суолу гражданскай патриотическай хайысха ылар. Манна Дарханнар байыаннай-патриотическай кулууп үлэлээн, уол оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга, ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга, былыргы саха омук үгэстэрин умнубакка, булт-алт, үлэ-хамнас албастарыгар уһуйар. Бу бырайыагы физкультура учуутала Степанов Василий Васильевич салайааччылаах оскуолабыт эр дьонноро сылын аайы ситиһиилээхтик ыыталлар. Кулуупка сэттистэн 11 кылааска дылы уолаттары барыларын хабабыт. Сылын аайы бу кулууп оҕолоро улууспут биир улахан тэрээһинигэр Улуу Кыайыы параадыгар кыттыыны ылаллар. Биһи оскуолабытыгар бу военно-патриотический клуб Беркуттар диэн бааллар. Олор оттон бэйэм бу баарбын. Онно онно күрэхтэһэбит, дьарыктанабыт. Бу бу тураҕата туох буолбута Снежный барс, онно кыттыбытым. Тон хомойуох иһин бэһис миэстэ улааппыт. Тоол иннинэ республика кыайыппыт, бастаабыппыт. Но ол бастааммыт туохха баран кэбиппит Москваҕа. Москваҕа күрэхтэһэн онус миэстэ буолан кэбиппит. Онтон Таха хамаандаттан. Оҕо дьоҕурун, талаанын сайыннарыыга уруок таһынааҕы чаастар төһүү күүс буолаллар. Шахмат дьарыгын Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Калачев Петр Николаевич утумнаахтык дьарыктыыр. Петр Николаевич иитиллээччилэрэ Россия, республика таһымыгар ыытыллыбыт күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, призердара. Сылын аайы оскуолабыт хамаандата чемпион буолар. Биирдилээн күрэххэ элбэх оҕо ситиһиилэнэр. 2015 сылтан Илиҥҥи боевой искусство көрүҥҥэ Генсинкан дьарыгы тренер Куприянов Егор Егорович ыытар. 2020 сылтан оскуолабытыгар интеллектуальная игра ГО диэн Саха сиригэр саҥа сайдан эрэр спорт интеллектуальнай көрүҥүн Россия бочуоттаах үлэһитэ Захарова Надежда Гаврильевна киллэрэн оҕолору дьарыктаан эрэр уонна кэккэ ситиһиилэрдээх. Оскуолабыт оҕолоро Саха сирин чемпионатыгар ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ сэттэ куруһуок үлэлиир. Ол курдук тустуу, ырыа, фитнес, аэробика, Беркут байыаннай-патриотическай кулууп, музей, Дархантар үҥкүү ансаамбыла, сибэкки үүннэриитэ. Оскуола Сулус оҕо бэйэни салайынар тэрилтэтин иһинэн волонтердар хамаандалара тэриллэн, чөл олоҕу пропагандалыыр үлэтинэн республиканскай «Здоровая Россия. Общее дело» 2021 күрэххэ миэстэлэһэн, бастакы Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ номинациянан наҕараадаламмыта. Күһүҥҥүтэ мероприятияларбытын саҕалаабытынан киирэн барабыт. Ол курдук бастакынан посвящение первоклассников, дары осени, Мисс Мистер диэн уонна Саҥа дьыл 8 марта, ону таһынан Көр иһит сэргээ диэн телепродачалаахпыт. Бу биэриибитигэр неделя ахсын буолбут мероприятиялары видеорепортаж оҥоро инстаграмҥа таһаарабыт. Оскуола иитэр үлэтэ учуутал, төрөппүт, оҕо биир ситимнээхтик үлэлээһиниттэн тирэхтэнэр. Республикатааҕы музыка для всех бырайыак чэрчитинэн Поющая школа бырайыакка оскуола оҕото барыта кыттар. Ол курдук Улуу Кыайыыны уруйдуу сылын аайы Боотур Уус стадиоҥҥа тыһыынчаттан тахса оҕолоох хуорунан кыттыыны ылаллар. Бырайыак салайааччыта Галина Игнатьева 2019 сыллаахха республикаҕа «Лучший учитель музыки» проекта номинациянан наҕараадаламмыта. Оскуола «Музыка для всех» бырайыагы ыытыыга тыа сирин оскуолаларын истэригэр бастыҥ оскуола ааты ылбыта. 2020 сылтан лидер бырайыак үлэлээн эрэр. Бу бырайыак сүрүн сыалынан оскуола выпускнига, экономическай наука доктора, Саха сирин бастакы Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов олоҕун, үлэтин холобургар олоҕуран, оҕо бэйэтин сатаан салайына үөрэнэригэр лидерскэй хаачыстыбаларын сайыннарыыга туһуланар. Үөрэх хаачыстыбата сыллата үрдүүр. Оҕолор араас таһымнаах олимпиадаларга, научнай-практическай конференцияларга көхтөөхтүк кытталлар. Кэнники 5 сылга 11 үөрэнээччи кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрдэ. Үрдүк үөрэххэ киирэр оҕо ахсаана эмиэ үксүүр. 2017 сылтан алын сүһүөҕү бүтэрэр төрдүс кылаас оҕолоругар ыытыллар улуустааҕы ноҕоруода пааҕылара республика таһымыгар аан бастаан ыытыллан, сылын аайы республика араас оскуолаларыттан сүүстэн тахса оҕо кыттар. Үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн оскуолаҕа «Точка роста» цифровой уонна гуманитарнай хайысхалар үөрэтэр киин итиэннэ цифровой үөрэхтээһин эйгэтэ арыллыбыта. Бу кииннэргэ дьарыктанар оҕолор республикатааҕы IT-фестивальга робототехника, Я инженер уонна да атын техническэй күрэхтэргэ ситиһиилэрэ үксүү турар. Уопсайынан Олимпиадаҕа кыттыы үрдээх кэҥээтэ, географията, масштаба. Ону киһи аҕа бардаҕына үрдээх оттон элбэх киэҥ кэпсээн буолар. Биһиги тэппитим курдук оскуолабытыгар 1102 оҕолоохпут. Мантан оттон ити бырыһыанан эппэппин гынан баран элбэх оҕо кыттар араас таһымнаах олимпиадаҕа. Онуттан хаама биир улахан олимпиада кыттыыбыт диэн международнай Туймаада олимпиадатыгар биһиги математика предметыгар биир оҕобут улахан отбору ааһан тиийэн кыттан кыттыбыта. Уонна это Туймаада интеллектуальный оонньууга эмиэ биир кыыспыт кыттан, оттон кини уже блин выпускница үөрэҕин бүтэрбитэ. Кыттан холобура бээлэригэр ситиһии курдук буолан үйэ хас тухары диэбиккэ дылы маннык улахан олимпиада кыттыбыттара кинилэргэ өйдөбүнньүк буолан хаалар буоллаҕа дии. 105 сыллаах үөрүүлээх тэрээһиммитин сэтинньи ыйга былаанныыбыт. Ытыктабыллаах ветераннарбытын, күндү выпускниктарбытын, араас сылларга үлэлээн ааспыт учууталлары бука барыгытын үөрүүлээх күммүтүгэр кэтэһэбит. Бу курдук 150 сааһын туолар улуус биир баай историялаах кырдьаҕас оскуолата бу билиҥҥи буола турар хамсык кэмигэр иитэр-үөрэтэр таһымын ыһыктыбакка, Чурапчы кэлэр кэнчээри ыччатын туһугар үлэтин сайыннара, үйэлээҕи саҥаны тарҕата, кэҥэтэ турар.